lagi. Nah, itu. Oh, boleh, boleh. Nah, nyabir bedik memuji. Nah, itu. Jadi, ini, sing ngantor. Ada sekenal sing ngantor. Nah, suap. Nah, wayang-wayang. Ada ngadén awak bisa. Kai ké, wawanin malih apisan. Kai ké, beli pesakan. Magending sida artos-artos sané kéto. Sing kepirengang, Bli. Kéké. Jumun betepuk kéto artiné. Jumuné. Oh, mesti nawang wawanin malih apisan. Ulangi lagi sekali. Wah, cenik. Merekak, nih. Nah, ulangin. Ada ngadén awak bisa. Ai nggih, tiang ngipi nganten ngipi sanja. Tiang ngipi nganten ngipi sanja. Wah. Kok kéto artos-artosan. Kéto, bener sih. Loh, dengan mana? Inggih Ratu Ida Dané sareng sami, yéning sampun maurip ring jagaté, sampunang dumun ngangken-ngangken pradnyan utawi ririh. Itu artinya, jejak lek-lek ngipi nganten ngipi sanja. Ija mana pesan-pesan kéto? Duduk. Wah, ija duduk. Ada. Wah, iya. Ulang, ulang, ulang. Dapang anaké ngadanin. Yén suba nganten, jeg kecelepang ka balé. Ring sajeroning maurip paripola, iraga mangda anak sios sané nureksain utawi maosang. Agaginané uga nyampah. Aduh, aduh, kunaon tiangé lagi papa. Inggih Ratu Ida Dané sareng sami, ring sajeroning maurip adi angganing nyampat, mangda asapunika nestesin utawi nureksain angga maurip ring jagaté. Anak sai tumbuh luhur. Yén suba nganten, jaga pasti kena lu. Padi napi akéh mlajahang déwék ring jagaté, anak kantun akéh sané durung tatas antuk mlajahin. Ilang luhur bukit kadah. Yén suba nganten, jaga pasti kena lu. Bin kena lu. Ah. Oh, bener, bener, bener. Yén suba kena lu, jaga pasti ngutang-ngutang. Jejorok dogén artian kidung beliné. Kéto, ané keduduké. Ini ané bener, dong. Inggih Ratu Ida Dané sareng sami. Kadi napi akéh mlajahang déwék ring jagaté, anak kantun kirang duaning peplajahan sané